Tati mokoa ase gochia nyomba iga iga, ase okogenda naende nakore, aye soa igaa, mama iga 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 aranche ankore. Aye soa iga abwo tegerera nyomba abwo, konyara kwarire kende, aye bo aye ka kira nyomba abwo, mama bono tari ngotebie iga, bono inche nkore, aye onye nogonkora nkore, ase eng'encho mama oroche gaki, oche onye koga rioka rioka omong'ina bwa ekanisa, mambia na ekanisa okorwa, rero osareti igaa, neba abanto bagoteba ng'a rende omonto okore ekebe buna amanyinga, Ng'a ndoche kwangama, abwo aro tokwabeka. Gaki inki bono mwatoreire ekanisa eye? Inki, inki nankoboria sababu, inki mogotorera ekanisa? Igo inche omotete ntiringu korwa omotwe igoro, egere buna gotarera ekanisa ng'a inche kinde ekanisa, ningoserwe, nindamwe, nintwerwe amate no mpaka omonwe. Tiga ng'ende. Mpaka ise gokwa omokogoti one. Lakini bono ng'aki naki togokora amang'ana aya? Mokaye beka iga ng'akere esimi ng'a tiga ndore. Tiga inche ndore gose mokaye ng'aki aboke, ng'aki agendererete, rende gachiete omokutano oyo. Wah! Lakini tokenyare omong'ina oyo ngotwengera bare na Nyaboke ngotwengera bare lakini nimanyete ng'a tata nabo nere okere egento keria agokwana ki togokora. Onye mbarabwo oria torachie tobang'anyere korwa ase efamiri eye iga tobatige, togende togore nonya oboremo ang'e tomenye amo. Aye tata, nakobwekanire bono? Nabo oranyore. Ee gaki ndoche ng'a bosio bwao mbori bogeni noro twaetananire iga, nabo ndoche ng'a bosio bwao tibori bogeni. Gose ngai akwandoche? Ndoche ng'a nakoroche bwane rimo, ee. Engaki rende nachete gocha ororo. Momanyaine nomomura gete okorokwa Mokaya. Mokaya, Mokaya, Mokaya ee. Ee. Oyo ogotera? Nabo bono, nka gose nere oigwete nabo nkorora ako nabo, igo ne ogoti igo okaa ogatenenerete ogotera. Inche igo nde producer. Ande igo nde producer ya Nabo Mokaya. bono tata nabo akwanete gose naki ng'a eproducer. Nachia komanya, lakini ekieni kerokio ndoche ng'a toko. Inche mogonkora nyomba iga buna embisi inya kobakorera. Ochie osibie eroom yago. Nasibirie ebinto nasibirie na enyomba yaito iga gocha gocha. Ntete kwerigereria korwa igoro mpaka nse. Eh? Inki nkwerigereria? Erigereria korwa igoro mpaka Inki nse. nkwerigereria? Chianga chiane, eroom yane chigotioka. Inki okorigereria Yanga yanga yane yago mobere? ki? Eh? Gochia osibie eroom Nyuma yago. ntaragwaka. Nyuma ntarachaka naende ebitina biane, rusia eyanga yane. Nyambeki rusia eyanga yane. Nyambeki rusia eyanga yane. Nyambeki rusia, nanye nkobeka eyanga yao. Emotomire bono aye na kemuma. Si nimesema sioshi, rusia eyanga yane. Imagine ngorwana tore inse. Togotosinya nyomba iga iga baka eroom ya gosinywa gosibi gochia. Kegotioka, ingai gwaetera kwarusia anga chiane chigotioka rende kwabeka. Aya Nyamusi, ndete okore naki? Eh, ndete okire igo buna ore igo. Iga ngende gochika ngororere gose ninkonyore amabere orosie echae, naende ore tabasa gogokuna korwa api, kwaigure? Onye mama kagocha osieke omo enyomba, naende onye gakoreta okure, okure aye nonde. Inse iga agatuka aka nkoyia amabere iga nere esukari ere nero. Igo nkoretera amabere na esukari. Sasa bono tiga nkoretere, nachi aye buna agocha iga, osieke omorangu, gose naende gokora ng'a narete efurugo okure, nachire bono iga iga tiga ndeke gochia nkoretere amabere. Tata omwana one, nabo narora ng'a bosio bwao mbori bogeni, ee buna na ekeboka iga, nabo narora ng'a ah obosio obo naborooche aa ase gete iga, ee. Iga ng'ina mokaya. Inche mama omwabo mokaya, ee. Mokaya ne friend yane gari kabisa, neba ne nkora mosupport ase ekunde ya nkoba nde producer yaye. Igo naye gwaonchoire omwana oria? Igo. Ah, tin- tari Mbeka ngo buya tata. Iga are producer, Mm. inche nonyara komo direct naki amang'ana aya agakora ki. Aya akona kwoma na akona kweo kona goteba ng'a gose naki ng'a omototo oboto omototo gose naki igo ng'a naye Eh. naye omorageretie amang'ana ayio. Inche nkoramokonye. Omorugi oye ere oyoye nomomanyete? Oyo Nyamusi. Ee bono. Nimomaete, ngaki nere ngete namonyete are kwenda roche. Gaki bono omwana one onye gotagete oboamate bochie kogenderera obe gokona gocha bwone. Gaki bono, genda ngonkanerie mokaya amang'ana a Nyamusi. Igo buna kwany igo buna nagotebirie, iga ng'a ne chinsoni chiagerire ngogotebia omwana one ontegerere. Igo nonyigwete? Ogende bono omonkanyeri pi, aye ase egento gwatebire ng'a aye ne producer yabo mo yamwabo mokaya, aye ogende omo buna mogoikaransa kona goproduce amang'ana ayio aino, omonteberie bono ng'a omong'ina omino, ontebirie iga na iga na iga, omosubati oria timotageti bwango, yebo. Igo okora ng'a amagoso nakaro. Amagoso nakaro, naki mokaya atana gogotebia? Aa tinamanya binto buna ebio. Mosubati oyio ansareretie naoni tata, ande taiyo ngoeta. Igwa omwana one gose nogo gose nonya naye nokanyaigwete. Aa tinanyaigwa, omanyete netakeire buna aye buna aye omong'ina, ogoikaransa inse bonsi okore ki? Okwane amang'ana aye Tata, moigwane. naikaransire, riarure aria riarimeire, gento ase. Bono rende oroche nki ngokora? Omosubati oyio oragende, gose rirorio, ng'anye ng'ende buna nateba mbatigerwe enka eyio, ng'ende pi. Bindusia eyanga yago, na omete eyanga eria yane kwarokerete ngatuguta echo. Naye okogora. Ng'o okogora? Naye okogora Ng'o nakoboria. okogora nakoboria? Aye ng'o ogorete echi chiago? Gose ninche nkoegorera ndike muma ngorerete chianga? Nomente kwansa ng'inyore megani inwe mwaitete tata? Otige obochinga gochiga igo ase Bwatoke, rusia eyanga yane emanye gosibia. Ochia. Toa nguo yangu ndio nio, otherwise sioshi. Gose bono otagete komanya chikweli chiane? Unataka kunijua vizuri? Akamwana Gose otomire. omoke bono okagete buna inche orang'ake. Otomire. Gose obugete buna mama ng'ake obonda obori, nekora ki nkorera iga aria, obugete na bono ng'ake iga. Tikwagocha rende onkonye. Nainche ngogoaka nde aye. Agasakana aka. Omanyete tinchaka gokura inse abanto bache bategerere. Genda osibie. Mama safi genda osibie. Tigana nainche nobore ata gose nobore ebingochi. Bore biki etagochia. Aganda aka tindi gosibi tindi gosibi sioshi. Erumu eyio eramese. Ndoche ng'a naye gwaonchoire mokaye one, ase eng'encho gwatebire ng'a ne producer ogakare, naye kwamoonchoire, gaki rende bono otige buna gwatigete orobere rwa mama omino. Otige pi! Amang'ana ayio kwamorageirie omwana one aonchokire abeire abeire buna abeire, ochie otige pi! Toigwanani naye. Bono omong'ina tiga narakoborie, amang'ana aya onsi amokaya, mokaya timorigeti. Naende gachia otige kobisa omo kobisa etalent ya omwana ogo. Ekero omwana abwate etalent, tari okomokania, otakire omosapoti buna aye moibori. Etalenti, etalenti, Kabwate etalenti ogoteba. namoirete esukuru, namosometie amasakara tabwati nyomba, naende etalenti Lakini neye. neka arokirie etalenti yaye, inki oko inki okonyegachera? Gotee natagete omwana one agende abisi, ase akorika mbinto biaye tari ng'a ana gokora gose naki, ana kwegambia, ana gokwana kwana, kumbe nayegwa, nayegwa engineer omwana one mpaka abeire atagete bono koba kobe obeire ebarimo para. Inche nache Gose aye nakabwate iga agokogokia ekero akona goeta para iga, kona gokora gose naki, igo nyuma okogoka. Aya ntori kogoka lakini rende toroche ng'a koba abwate etalent yaye ntokonyekacha. Kare omoteri, nabo tokomokora ki tomosacha ase tokonya ase tokonyara.